lamsogo Tekreng TV channel nai tongnairokno. Ang norokni thani obono update tei kaisa important update twi phai kha. Norok video thumbnail no nugwi saimankha ang bo kokno sana nai. Naidi, Tripura o kaisa tamo West District digi 15 jona memorandum, 15 jona mane SP no romwi kaisa task force swnamjakha. Ang sana naikhe obo se, tai kwbangma district tongmana tei sudu West simi, West ni bagwi simi sudu swnamjakha. Ki West o simi de Bangladeshi tongna abo jotono norok bo jotono saimano, alada district o bo abo hai kheno task force swnam nango. Specially sana thangkhe Tripura ni police bai ya eba Tripura Border Force eba BSF bai phano eba jekono commando bai phano sana task force swnam hwnkhe obo hwnkhe special khe kwrak wngo. Kintu obo hwnkhe Tripura ni the police bai no swnam rijakha, kaisa task force swnamjakha. The bwskango jotino borokni ang ani chini pokhe hwnkhe borokni samung besi hamglak khaimano, tamni hinba task force jotino swnamna thangkhe kaisa special police nango, aboni bagwi jekono kaisa commando rok bai phano task force swnamjak nango eba Tripura ni police ya abo hai rok bai swnamjakna nango. Sudu West District o simi Bangladesh rwkhlai tongya. Kwbangma South, North, South, India rok kwbang kwbang no Bangladesh tongo. Abono joto Western, joto wngkha no district no omo hai khe khlaiwi Bangladeshi dati dati rwkhlainani. Obono chini bo koimung, dati dati o samung success wngkha. Tini ni update aswkno, tei kwtal update twi norok bo teisa malaiyano, hambai.